hóbor asé dé, hóbor óilde, ziyán niki Aikkafor ziyól hánat mazé, gotokailla Aikkafor ziyól hánat mazé urusul maramari. Añára bekkúne fúnir. Haré hone marer hoói no fari. Uromba hóbor de bec ar hom beggúnotte asé. Lekin háñti hóbor ó kiyóttu táit fare. Só ebatta Aikkafor mazé óiye de yían ki? Zibá razar torfótti, raza ibá uiththé lota, te ekkán ham cúru gorí diyé, ziyánor mazé niki aññí de asé, longói cénda goi, mani eri dim de, manúic ókkol ziyól hánattu endilla eri diya zaibou, rahái gorí diya zaibou, en hoiyóre elan goijjé de eçé, ebbar mazótti mikká tinbar sairbar eri dilo, héçe ebbar mazótti mikká 100-200 Ruáingga yó eri diyé. Cót kani hoit fare, antaicca. Kissú Ruáingga yó eri diyé, cót noóileyo. Toi ebarot mazé eri manúic eri dilo de, uggúa Ruáingga eri noó de. Uggúa Ruáingga eri noó de. Lekin manúic ín eri diyé de hoçé, manúic ín eri diyé de Rengumor ínti. Kissú Aikkafottí yó eri diyé, hár ziyól hánat mazé bec ar hom, bec ar hom manúic foijjé. Tóile manúic hín untí zibá ordar aiyé, híba di fare de, añára endilla ekkán hotá hoi fari sorkari bafe. Lekin eçé Arkanot aiyóre fúnidde, zibá Aikkafot mazé, ziyól hánat mazé zimmadar asé, íte ikkátti ikká gorédde. Mok zin, kuaicca mok eri dedde eri. Untí ordar goijjé de héndilla no, inde zimmattú giya aibó de fore na. Cek aibó de fore na. Añára ekkán héndilla fúinni, waki yían óiyo, héndilla goijjé de ói, lekin ebaror gua mosala héndilla no. Ebaror gua híba eçé Thairongor bútore, Thairongor bútore horí híba eçé, de asé ziyól hánar bútore WY besabesi beci. WY besabesi beci e hátgarano. Tóile yían cekot foriyóre besedde hone ódode Moge. Tóile cekot foriyóre WY híinore dóra fori maramari dhoóñr óiye. Sek baáttu aiccé dé, híin héçe sek no. Uitará hoói no fare, maramari dhoóñr óiye. Hé halotor uore de asé, bicí guli fúçafúçi óiye, korib de asé 10-12 zon moijjé en hoór. Lekin guli maramari óiye de híin uor mikká óiye dé sulat mazé. WY r babote óiye de híin uor mikká óiye dé. Yar bore zaiyóre, uor mikká yó óiye, nisor mikká yó óiye, lekin no fare na, eçe de hono saáite no zai, lekin hóbor gua ókkole hóbor hoódde hé antas mozin. WY, héçe bútore nicár dabai bicí besa kina ó, héçe bútore ziyólor bútore híin loiyóre maramari óiyore besa kina híin dóra háiyore, de asé bicí dhoóñr fosad ói. Eçe yáre fóti fóti yar ficottí mamala aró ekkán aiccé. Ki en hoilé, militariye kuli dóitto giyé dé, kulilla giyé dé héçe. Ziyólar ókkolore kulilla giyé dé. Militari ziyólar ókkolore kulilla giyé dé. Kiyólla, héndilla yar age goijjíl dé, Mongdutti, Busidongotti, ziyól hánattú manúic ókkol loi, honó mikká operecon za foillé manúic híinoré age de. Manúic híinoré age de, hítara ziyán goré, age dibó, age diyóre de asé yíantu kucíc goríyore, uitará zudi marer dóile, itaráre muúnti dile, itará basi failló, Bormar sorkar basi failló, Mokkín moilló ya Rohingya ín moilló. Hétalla kuli lagiyé dé eçé, kuli noó de dé, híanollá maramari en hoódde, yó ekkán hotá asé. Militari loiyóre, ziyólor bor fulic loiyóre, noó de dé, manúic noó de dé hétalla. Añárattú hísab diya foré manúic ínor. Kiyólla, héçe Mok Guijjat mazé. Mok de hétalla, Mok neelaitó noó de dé. Toi behétor, iín tará tará ki hóbor aiyér, onora, bekkún bec ar hom noó de yían noó. Ziyólhánattú manúic eri diyé dé, héçe yó suksaiya muksaiya eri diyé, hétalla yó hoijja baijjé, WY besedde, beca beci, híanolla yó hoijja baijjé, kuli loi zaibolla dhaikké hoódde, kuli dhaikké dé, 14 zon manúic, híanolla yó hoijja baijjé, Híanolla baziyóre korib de asé 10-15 zon manúic moijjé. Guli marar mazé 10-11 zon foijjonto, 12 zon foijjonto moijjé, aró gá óiye de manúic bicí asé en hoódde. Híyar baade aiyó Sri Lanka. Uerasur ustad zeçiyar, eçiyar. Sri Lankar Kiristanor mosóitot, Kiristanor mosóit hoilé guná, Kiristanor girizar mazé eriya, ítara waz nosiyot gorér de ottót mazé. De asé, bum fúçiyóre korib 138 zon manúic moijjé Sri Lankar kiyangor mazé. Eçe Uerasur ustad giya yíanor mazé. Íte no more. Uerasure zibá iye banaiyóre Ueratu banai di feçáiye, íte no more, íte asé. Korib duk faiyé de 402 zon. Duk faiyé de 402 zon. Lot faiyé ehón. Tóile yíanot mazé Alhamdulillah, alhamdulillah. Amerikar edde Bortaniyar korib 15 zon, 16 zon foijjonto manúic asé. Moijjé de eçé. Tóile Amerikar Donald Trump e hoódde razaye hoódde aññí híri yíanoré, giriza gór yíanor mazé bum fuitte, yíanor mazé nuksan óiye, ziyata zará asé, tarár óite bum kiyólla fuitte, hoçé no fuçé, e somosto torika iín loi aññí modot gorí zaiyum. Añára Amerikar torfótti híanoré de asé modot gorí zaiyum. Tóile yíanoré bicí zur pawar dedde. Briticor edde Amerikar korib 10-15 zon manúic de asé ór bútore mara giyé. Tóile hétalla bóliyóre hítara bicí zur der, tara kuñi goríyum, añára yíanor mazé modot goríyum en hoódde. Yíanor fiçottí arekkán ainné. Arekkán ainné de ki en hoilé, so, goto macor mazé New Zealand or mazé korib 50 zonor uore manúic de asé. Ostreliyar ek gundaye manúic mari félaiye korib 50 zonor uore. Duniyai biyolaye hoódde ki dui dazan onok manúic maijjé de, en hoór. Yíano eçé fundot mazé liyaiyér. Lekin bazai no der aijjó. Bazai diya no fore, yíante dahá zar. Óre goto macor mazé hodún, mosóitor mazé hámela óiyore manúic moijjé, naák kotot mazé hodún manúic moijjé de, manúic moijjé. Hóde e macor mazé hodún hóde, hodún naák kotot manúic girizar mazé ebadot gorédde, híinor mazé éçe hodún hóde manúic moijjé en hoór. Naák kotor mazé hóde, súmmana hodún ebadot gorédde maincóre manúic moijjé en hoór. Lekin hóbor uán Sri Lankar hóbor ziín 138 zon moijjé. 400 foijjonto dheñra duk faiyé. Tóile giyar mazé, New Zealand or mazé 48 zon, korib 50 zon. Beci issá musolman ókkole mafó di félaiye iín. Iín ki goijjé? Mafó di félaiye. Añára maf gorí di. Tóile hétolla 138 zon moijjé de, yían aníyore, 50 zon yían aníyore, yíanor fundot ma baza diye duniya olar hóbor gó ókkole. Kende, mani, din yían lagile kissú hoijja uçíbo en hoódde, hás gorí RFA r midiyar fundottí yían laiggé. Hítarar nize baze, Bormisor mazé, 1 minit 40 sekend ekkán boyan asé, niusot. Hé yíanor mazé de asé cis yían hoódde ki, hóde goto macor mazé, New Zealand or mazé dui dazan anik hóde manúic moijjé, ya hóde yían zar fóti moti, yían hóde musolmanottí moijjíl, yían hóde zar fóti moti Kiristanor uore hóde, Kiristanor gizar mazé hámla gorí dilo, 138 zon moijjé, yían ókkene gorí uánor fóti bazai dilo. Iín ki? Iín ki duniyait mazé, fosatore de asé barai dedde. Ki gorédde? Fosatore barai dedde. Uán loi, yían loi tákka bai don, mani fosatore barai don. Tóile, hín añárar ikká zaiyum de no, añárar decor udu zaiyum de. Añárattu duniyai bi hóbor rakón sa, lekin añárar decor hóbor rakíyore baade. Tóile Sri Lankar endilla manúic moijjé, Sri Lankar zibá niki Uerasur ustad asé, híte no more, híte